Let's go. Jæja, þá flutum við síðari hálfleikinn á í þessum þætti hér Magna. Hingað til mín settið ég komin með Pétur og Baldvin eða Petta og Bassa ef ekki að nota réttu nöfnin. Velkomnir. Takk fyrir. Magar, takk. Hvað segið þið? Eruð ekki bara, ekki stemming í hópnum? Jú, það alveg klart. Það kannski eiginlega ótrúlegt að segja það. Stemningin hefur haldist lýjulega góð þrátt fyrir að árangur sumarsins hafi ekki verið eins og við eiginlega áttum vona á, allavega vonuðumst til að hérna, þá hefur þetta verið mjög létt. Þannig að það allavega gott. Nú það þið báðir það sameiginlegt að bæði spila með Káa og Þór. Hvernig, þetta nú daldið öðruvísi verkefni hérna með Magna? Það klálega allt öðruvísi, sko. Það hérna náttúrulega bara 300 manna bæjarfélag. Þannig að það hérna allt minna í sniðum og samt eftir að reyna að gera sér besta og reyna að gera það eins flott og hægt er. En það bara minni Það minni hérna peningar á bakvið, það minni sérst, allt umgjörð og öll bara minni. Þannig að þetta var allt öðru sinn, samtíma meira ævinn til og það er lengi svolítið skemmtilega. Við tölum um að hérna áðan einmitt, afrekið að komast í inkasso, markmiðið að halda sér í inkasso, kannski ekkit raunhaft að vera stefnið mitt mikið óvar með klúbb eins og Magna. Þetta efsta deild. Já, allavega eins og staðanir núna, þá bara nógu gott markmið að halda sér og afrek, þannig sé, og afrek að halda sér. Þannig að ég ekki ennþá farin að missa trúna því að það takist, en þetta að vera lítið eftir á mótinu, það svo leiðis. En aftur mótum að maður svo skoða það ef við náum að halda okkur og svo taka bara næsta ár og svo næsta ár. Mm-hmm. Þetta er spennandi, þetta er gaman að vera þarna, þetta er spennandi klúbur og það er gætalið komið góði leikmenn og ef við náum að halda okkur. Þetta er alls ekkert búið þetta tímabil. Þrír síðustu leikirnir eru á móti liðum í neðri hlutanum á þessari deild, þannig að það alveg góður séns og ekkert mörg stig hérna milli liða í botninum. Þannig, absolutt. Þetta bara fjarri því að vera búið, það alveg klárt. Þannig að við eigum að vera með okkur finnst allan, við erum með fleiri stig heldur en við erum með í dag, þannig að við, ef við höldum áfram að spila bara eins og við hefum verið að spila í leikjum sem við hefum verið að spila vel án sem ná í stig, þú hlýtur að detta okkur með líka einhvern tíma, þannig að við bara treystum á það. Og ágætis úrslit kannski mitt núna í síðasta leik á móti Þór þar sem þið náið stigi á móti liði sem svona í efri hlutanum á deildinni þið sýnir það að þið getið ná stigum móti sterkustu liðunum. Ágæt kannski mitt inn í leikinn næsta á móti IA að taka það með sér og gefa allt í þann leik. Byggjum á það og reynum að halda okkur allu á vellinum líka. Það hérna, við erum ekki heilan háleik hérna færri en sannlega herjuð Þórsarar náttúrulega hellinga okkur. Má segja að við höfum kannski stólið þessu stigi af þeim en við upplifum líka þeir höfum stólið töluverðið á okkur á Grenvík fyrir í sumar. Þannig að það var ansi ljúft að sjá Ólaf Aron setja hana. Þeir töluðum að Þórsarar í þættinum hérna hjá mér að leikurnum móti Magna, það var þetta í fyrirum fyrir það sem þeir unnu þannig að það sé öðru vísi. En að sá leikur hefði verið allir svona eins og að mæta káaliðinu, þetta var svona heimaslagur. Hvernig upplifið það þegar þið upplifið mjög marga Þór og Káa viðraunir? Já, þetta var... Það var svona eiginlega mjög svipá, því að í liðinu okkar eru Þórsarar og Káamenn eiginlega já, bara alveg nánast. Mm-hmm. Mm-hmm. Allavega 95% eru annarkvæmt úr Þóra að Káa. Þannig að annarkvæmt eru Þórsarar sem þurfa að sanna sig eitthvað fyrir Þór eða þá Káamenn sem þóleiki Þór. Þannig að þetta var svona mjög svipá einnví og bara Þóra að Káa slæðinu, sko. Bara já, eins næst í og kemst Þóra að Káa. Eins og nefnilega, þetta eru mikið leikmenn frá Þór og Káa og náttúrulega fyrir lítið bæjarfélag eins og Grenivík þá getur kannski ekkert ætla til þess að séu að það bara er ekkert margir á Grenivík, þannig að það er ekkert margir leikmenn. En þetta hefur þá búið til tækifærið, það eru fleiri byrjunlið sæti hérna á svæðinu í inkassodeildinni. Já, klárlega. Ég held að sé bara mikið verðmætt í því fyrir bæði Þór og Káa að vera með þetta lið líka sem að þeir sem að ekki fá færi hjá þeim, þeir eru þá í þetta góðum bolta eins og fyrir Bjarna og síðan Ólaf Aron núna held ég sé bara hellingsverðmætiði fyrir Káa. Þeir eru að fá risa hlutverk í fyrstdeild. Muni skila sig bara í því að prógrammið verið betra hjá Káa þegar framlíða stundir. Þannig að engi spurninga eru verðmætiði og vonandi vonast þeir líka til þess. Nú erum við búin að spila við Þór tvisvar þá hljótar að halda með okkur sem eftirlifu á þessu sumri. Mikið af ungu leikmönnum og þeir eru nú leikmenn með mjög marga leikja baki. Þeir eru búin að spila í deildum alveg upp í efstu deild því treyst svolítið á ykkur á að kenna þeim hvernig á að gera þetta? Jó, það er
það mjög flott blanda hjá okkur fyrir mig. Það svona eldri leikmenn og það ungir spennandi leikmenn sem eiga mjög bjarta framtíð fyrir sér. Þannig að við þetta á að vera mjög góður lærdómur fyrir þá innkassadeildin og með leikmennum eins og mér og Bassa sem erum endalaust að kenna og góðir kennarar. Þannig að mikið að læra á okkur. Þannig að þetta er frábær skóli fyrir ungastrákana, myndum að halda. Og svona lið sem kemur upp, þetta er rosalega óvænt í rauninni að þið komist upp í innkassadeildina, þú veist, verkefnið, maður ímynda sér að það bara nálgast það svolítið af stemmingunni og njóta þess að vera þarna og það hefur verið stemming, eins og segir, þrátt fyrir gengið. Já, ég sem sagði það lengi í vetur og vor og finnst að hópurinn sé þannig, þetta mér hefði fundist raunaft að værum engstæðir í 7. til 9. sæti, en svo hefur þetta ekki verið bara bæði lélegir stundum, en svo líka ansjóvopnir við okkur fannst við eiga að vera með fleiri stig og finnst raunar ennþá, við eigum að vera með fleiri stig heldur en þessi 13 sem við erum með. Það er stökkinn út tímil. Já, það er það. Eitt vítið það sem aðeins sumast til að mynda og það klúraðist og nokkur rauðspjöld, þó við séum búin að fá ótrúlega fá gulspjöld, erum samt búin að fá slatta rauðspjöldin sem svona taldi undarlegt. En já, ég hef ennþá trú, það klárt. Þetta líka skemmtilegt fyrir bæjarfélagið að fá þetta stór lið á Grenivíkur völl sem nú fallegt svæði til þess að spila á. Alveg frábært. Það er frábært fyrir bæjarfélagið að sérstaklega það sem allt bæjarfélagið kom saman og bjó til þess að stúku annað í kringu völlin sem er bara gerir svæðið ennþá flottara og hérna, meiri upplýðun að koma á fyrir liðin. Þannig að það er snillt að bæjarbúi fái velunum með að fá flott lið þarna eins og veist, í er að koma eitt forðfrægasta lið á Íslandi er að koma að greina ykkur laugardaginn, þannig að það alltaf bara geggja, sko. Svona ef þið talið eins að reynslunni, hvernig á maður að nálgast þennan leik á móti í að þeir eru í efsta sæti, þeir eru í næsta sæti, bæði lið þurfa mjög mikið á sem stígum að halda? Við hljótum að vilja aðeins rétt okkar hlut séðan við fórum þangað, vestur, það var hörmulegur leikur sem var búinn í fyrirhálfleik og þeir eiginlega bara möluðu okkur. Það var eiginlega bara þannig, þannig að bara það eitt og svo reynum að byggja hún á þennan Þórsleik sem við spilaðum síðast og vitandi það, við erum þetta bara að berjast fyrir líf okkar, þannig að menn kom ekki rangstendir í þannleik, ég trúi því ekki. Bara... Ja, við fengum líka HK heimsveitarleika þegar þeir voru tóknum það og síndum þeim að við erum ekkert síðan þeir í fótbolta, veist, þannig að bara ferum með það allt inn og við vitum alveg hvað við getum, sko. Væri vola gott fyrir klúbbinn, ég myndi með sér, að ná að halda sér í deildinni, búið að byggja stúkuna, yngri flokkastarfi komið á full, ungu leikmenninni komnu með eitt tímabil. Næsta tímabil hlýtur að vera allt öðruvísi. Ég myndi halda það og svo er náttúrulega vera að reyna að byggja, ekkert vera að reyna, það er bara full power í því að vera að byggja síðan vallarhúsarna líka og gera þetta enn glæsilegra og ég nú á því að þessi völlur sé glæsilegasti völlur eða besti völlur á Norðurlandi núna, hann algjörlega lýlegur en það hjarta og sál í honum líka og þeim sem vinna í þessu. Þannig að þetta verður... Það verður einhvern allt miklu betra á næsta ára út af þessu vallarhúsi. Það er svona, talar stemmingu í hópnum og það er stemmingu í hópnum en það er alltaf bara hægt að hafa vissa stemmingu þú ert ekki með þinn eigin klefa. Við ætla að klefa okkur í bara sundlauginni sem er lokuð á leikdöfum, þannig að við fáum þá allan að klefa út fyrir okkur. En á æfingatími þá er ekki svona lokuð, þannig að við erum að deila bara með, veist, fólki að Grenivík eða túristum eða eitthvað. Þannig að við náum ekkert að gera klefan að okkur eigin og meðum kannski getur að fýblast hér mikið í klefanum eins og svona vaninn er hjá íþjóttaliðum. Þannig að fá eigið vallarhús, eigið félagsheimili bara á næstara Grenivík, það mun gjörbreyta öllu, veist, gera klúbin ennþá flottir og ennþá stærri, sko. Þannig kemur ekki inn í þetta, en náttúrulega ekki klúbu með svona mikla sögu eins og Þór og Káa og ekki eins mikla peninga, þú veist, uppbyggingin er langt á eftir en þetta er bara rétt að byrja á félaginu. Þannig að við verum kannski bara að horfa á svolítið líka næsta ár. Þetta er að byrja. Absolutt. Við erum á byrjunarpunkti. Þetta er byrjunarpunktur. Það er alveg klárt á þessu leveli og þessna er mjög mikilvægt að halda okkur uppi og þótt að ef það gerist ekki, þú veist, þá er það ekki heimsendir, sko. Nei. Þá bara förum við upp aftur og svo bara kemur það annan úrpunktur þá og bara byggjum að það. Þetta er ekkert, það er margir góðu hlutur að gerast, það er bara keep on, sko. Keep on, ég held að það sé klálega loka orðin hérna í dag, tímum búinn. Þannig ég þakka ykkur áhorfendur kærlega fyrir samfylgdina í þættinum í dag. Við sjáumst í næsta þætti.